madik sebagai content creator. Content is king. Amai madik. Enti kitai bisi nama tu ngaga video tauka baka kitai diatu pama iya. Content nya lah ke nangkap ati orang ke meda kitai. Ti baka kitai selalu ninga orang madah money is king. Tapi kitai tu content creator, content is king. Nya dipegai ku madik. Dipegai ku. Nyadi berusaha lah ngaga video tu chukup mata belajar ari baka tu lah chukup manah bala madik kitai baka saritu. Kesal ku jaku madik. Nang sekalipun aku kena ngena pampers kati dini. Kesal ku madik. Okay lalu enda ndai kala jaku mua orang au. Dalam video lain madik tu tekenyik gamal neh. Tak nemu bala buya madik. Tapi enti ba depan nya tu kesal begetah diatu. Okay. Nadai te bukai madik teruskan semangat ngaga video ti ulih anang baka aku udah baka mun. Tiap hari bisi konten, bisi idea. Nya lah cukup manah madik. Kan seh? Selamat datai ngagai bala madik semua madik dalam YouTube belajar. Awak nya eh. Ba depan video ya oi. Mayuh mai aku nya idea ya. Iya lama ga nyadi YouTuber sebenarnya. Sapa tu deh? Ini ini punya, ini punya, ini punya. Di mana di mana? Awak tu set ko ya. Jadi okay, jangan lupa support, jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel Jerry Nia Vlog. Support semua lah, bukan dia seorang. Semua YouTuber. Seluruh dunia lah senang. Oh, madik. Selfie. Madik. Selfie. Padahal selfie kita Selfie semua. kita madik. Ah, ini ni aku nak tanya. Sorry lah saya lambat sampai. Di tahu ke rumah yang tak bisa. Eh, kamu tersebut eh? Dia lama sampai. Ya, kan. Saya balik. Mana tadi? Jadi kamu dari main di rumah. Udah bisa bisa. Oke lah. Oke oke. Thank you, thank you. Ada topik Support dari kana, Li Kana. channel dari kana. Channel Li Kana. Ya. Oh, support semua sekali kami. Ya. Sama-sama support. Sama support YouTube. GG YouTuber. Ah, oke. Apa ini? Kayak satu hari bersejarah. Kayak YouTube YouTuber baru bakako. Jadi bakal bos kita itu banyak yang Kami sentiasa support. Ah, oke. Support semua. Walaupun lama baru sama. Ah, oke. Nadai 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 beza semua sama. Ngarap kita semua Harap kita semua maju. maju lah. Bidang tubuh dalam semua lah. Oke, oke. Thank you, thank you. Amin. Amin, amin. Baiklah deh. Ah, pergilah. Pergilah. Saya mesti kemai agai ni. Apa? Kayaknya. Oke. Ah, lah oke. Sudah lebih ya. Pasal apa deh? Nah, Nemu nemu. Nanti nyadai lah. Sekitar dah. Kemai okey yan. Ya, ya, ya. Halo, ah, oke kita. Nama tu ada apa TikTok, ada apa YouTube, gitu. Kau nama tu Kumang. Dalam lagi pasal aku baru selaya. Aku namanya eh. Malau ya. Nya nya kacau sama nya. Meh tu ngaga baru ber. Lagu baru ku itu baru. Slow slow. Pasal slow. Maju tu deh. Dibuat terus nya. Tapi mana lah maju. Mana ya? Dia tinggal aku dia. Kami lapan. Dah ambil. Kami. Okey. Ya. Okey. Ini kita tadi. Nama makai. Makai kawan. Oh. Kena setir. Oh. Oh, okey. Kita berak. Dah. Tinggal lapar aku. Nada makan sehari itu. Tinggal. Ah. Ini nak. Tulang ulang. Nama dia tinggal. Pas ukir dia baru aku. Teman eh. Ibu aku memantau mas susah. Dia cukup cas lagi. Sikit nemu berjakuk semua. Tapi telah. Rasa kota ya dia. Kota yang lantai lantai. Kayu okey. Bas. Bas. Pulang. Banyak. Bisi baiklah nyek ko ya. Saya Tapi nak boleh jual. tak jual. Pakai. Kerja. Lupa kasih ya dia. Besok main berat. Kasih main begitu. Nih. Lupa kasih. Nah itu tindok malam. Pa tu. Itu kacau. Hmm. Saya cerita. Kalau nak nyanyi lap ya. Ada sepatah kalau terus. Ada. Ada. Pakainya sampai bantai gitu. Jenayah eh tidur. Aku, aku suruh tidur lagi tu. Jadi puan puan keluar dia. Dai. Atau buat celah. Ai kon nunggu betul cuy. Ya, boleh slow. Eh, pala kan yang main kan je loh, dai. Mekannya lebau. Mata Oh. Dah dekat setahun saya kok. Hampir-hampir setahun. Udah gawai terus setahun aku. Ha, setahun. Ah, subscriber aku okey lah. Ah, puji Tuhan, syukur dapat ah, semua orang dah nyambut. Pihak ah, subscriber aku itu 14k lebih lah. Amin. Harap ke ah, terus meningkat lah. Sama, sama semua kita tu lah. Harap kita sama berjaya lah dalam bidang YouTuber tu. Ah, laban aku nak nangka aku dah sampai jadi kata lah. Aku pun sebenarnya ada minat teto. Cukup ada minat. Ah, bapa kali ipar ya abun tu ipar ko tu. Okey, okey bulan tu amat amat. Bini aku tuai tidak made, tidak lima ikut. Lima ikut dia ada dua itu tiga lagi. Aku kira nemu lah setakat tu tua yang ni pun rumah uh, bujang sihat pemegawai. Eh, nanggau bukan uh, nak dapat. Aku uh, kasih kasih kedua ya nak ngamai laban dua baru gerai lah. Ada pulai juhur lama. Tak seminggu. Ya, nak dapat. Inai lah, inai nak dapat. Terima kasih lah laban kita selalu mendoakan ya gerai. Amin lah, harap kita sama-sama gerai. Ah, aku nyambungnya tadi lah. Ah, baka aku mula subak Sige segan aku ngambil beliau, am ke segan lagi malu. Kau berjangkut pun malu. Ah, baik ke? Udah keluar lah. Dah. Paling paling uh, jam 4 pelawak aku dalam sidak sidak dah lama ke lah. Paling jam 4 pelawak aku setakat uh, orang tanya aku jam 4. Tapi nak memang mungkin aku ada segi uh, uh, Benny, ah Benny. Benny-nya udah tua ya ke Kalimantan dia. Dia jam 4. Mulai tes terus uh, dia tu dah boleh gaji ya. Dah, dah terima. Hmm, eh, dua lagu dah masuk bapak masuk baru lagu dah. Okey, uh, udahnya aku ngetes dah semua. Tapi aku bersyukur lah laban bisik ya. Aku nadai nemu tai. Ia makan uh, ngajar ngau ngadu semua ia makan. Terima kasih lah puji Tuhan. Uh, dia tu tapi bisik lah. Uh, setakat dia tu lah. Uh, bisik gaji, bisik okey gaji lah. Duit kena makai mi. Cukup lepas. Syukur lah. Ngarap ka kita laban pemula tu lah. Tapi bisi udah lama dalam pelaba ku lah ditu. Bisi udah lama tapi anang putus asa. Walaupun orang nak meda video dek, dek mesti ka nganjung. Jai-jai sehari sigi cukup mesti ka nganjung. Laban nya untuk kitai bepulai. Iya dua kebaikan nya. Mayuh kebaikan ke tapi aku meri dua aja lah. Siti untuk ngingat kitai masa akan datang. Chunto iya niang menyadi entua aku ke laki nemu tak pelaba aku. Menyadi Bujang Sigat. Au nadai sengit. Syukurlah laban iya enggau kami agi Kalimantan nya, bediau iya sampai iya mati anak uchu icit ulih meda. Nya untuk kebaikan siti da aku meri. Peda siti da iya bisi untuk income. Kitai ukai kerja sepenuh masa. Enti nya sampingan kitai lah kerja sampingan. Iya te kerja hakiki kita nya, hakikat kita nya teruskan kerja lah. Tu dik sambil dik kerja sambil ulih meh ngaga video. Contoh siti sehari siti video nadai menjejaskan kerja hakiki dik. Nadai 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 meban ataupun nadai me mejejaska kerja asal dik lah. Nama sebab pengawa kita empu tadi. Nya lah maksud aku. Okey uhh aku enti bejaku lagi panjai panjai tapi enggai cukup umbas. Tanu je celing nya pasal. Okey lah setakat nya aja lah aku meri. Ngarap ke semua kita berjaya lah dalam bidang YouTuber tu. Ha? Amin. Terima kasih. Selamat Hari Gawai semua. Okey selamat lemai lalu selamat Hari Gawai ngagai semua kitai ke bisi enggau bengkel baka ke Sehari tu aku meri besai terima kasih laban kita ulih ngelimpang kediri masuk bengkel sapa enda ngelala sipu sipu abun. Ujung iya deh. Eh ujung iya enda sebut ujung. Busung busung. Okey aku mega berasai temegah ati laban kita pechaya iya sanggup nuntut ilmu ba iya. Terima kasih ngagai kita laban udah meri iya peluang sereta ke meri iya kepercayaan ngajar kita bekecimpung ba dunya YouTuber. Okey keterubah iya ukai nyamai kitai ka nyadi seorang influencer. Mayuh cabaran ti baka tadi. Sebedau kitai masuk nama tu masuk partner YouTube kitai mesti ka memenuhkan dua syarat 1000 subscriber enggau 4000 jam tayang. Nya ke ngasuh kitai kendul agi au. Enti kitai ngepost video orang nadai meda kitai lalu ka down. Kami duai suba. Si kami duai suba bermula betul-betul daripada kosong. Nadai orang support, nadai orang lu betanya, semua uh, belajar ke diri ku. Aku sampai enti sampai ku sinu aku meda ya sampai pukul 2 pagi, 3 pukul 3 pagi ya enda tidur au ya meda video orang, ya subscribe uh, video orang. Nama dia enda tidur aku nganu ya, aku agi ngaga pengawa ke ya. Tapi aku memang munyi kitar ke madah tadi. Aku mula-mula suba pun takut enda tuka enda tuka support dia laban kitai enda nemu uhh utai ba media sosial tu laban kitai iban enda terdedah amat ngagai media sosial tu. Kitai enda nemu nama reti utai ba YouTube, kitai enda nemu nama reti utai ba Facebook, kitai enda nemu iya ulih mendatangkan Income ngagai kitai sebenar nya aku takut suba laban aku tu ukai orang ke entu ka bepegai ke telefon ti lebuh ba rumah. Tapi syukur puji Tuhan laban sampai ke sehari tu iya ulih melepasi masa-masa iya chukup nama nya orang madah iya ke chukup mencabar lah ulih sampai baka ke sehari tu lalu mayuh mega belajar udah belajar. Tuai, ari taun lepas sampai ke sehari tu pun iya agi ulih ngajar syukur puji Tuhan lama amat laban. Kitai udah dibuka ke jalai ari pelaba ku enti pelaba ku mayuh ke kitai pan udah tebuka minda diatu ka bejinak-jinak enggau masuk nyadi youtuber kan. Pelaba aku lah. Nya merupakan siti impak yang positif bagi aku. Kitai suba ukai nadai channel tapi kitai enda nemu orang ke dulu-dulu pun nadai ka kongsi enggau kitai aa nadai bepadah sida kita pun enda nemu reti aa youtuber tu ulih mendatangkan income meri pendapatan meri ekonomi dalam keluarga kitai manah agi tapi syukur puji Tuhan aa kitai bisi siko orang ke dipercaya kita ulih aa mencontohi teladan iya anang putus asa. Anang lalu giba ko nama orang nadai meda video tu. Enti keluarga kita enda support, anang tusah ati, orang bukai bisi support kitai. Terus terang ku madah, entua ku empu suba pun enggai tama video kami duai iya. Sida iya malu nyentuk ke ipar ku dua iku nya suba nentu ka nyentuk seduai udah tebuka mata, udah meda udah meda aduk. Tapi lama kami udah tau mai seduai iya suba bisi satu kali kami ngagai rumah panjai kami pulai ari ni maya nya pulai Bengkel Sibu sai ku no. Bengkel pulai bengkel abis tulu kami singgah ba rumah panjai sida iya mayuh kami maya nya au seduai iya empai tebuka minda maya nya agi agi malu malu enda entuka lah ukai sigi enggai sigi enda entuka sigi amat amat betul betul enggai tapi syukur puji Tuhan diatu duai pun ka enggau kami mayuh ga kami uhh segi serumah sida iya serumah pun mayuh udah bejinak jinak ka nyadi youtuber ku meda bisi bisi ngepost video uhh dalam youtube uhh. Ok siti aja pesan aku enti kitai udah berjaya enti kitai udah uhh. Nama nya udah dikelala orang anang anggap kitai tu nama tu kitai udah dikelala orang anang lalu kitai enda ingat ke ari ni peda asal kitai. Kitai mesti stay ba endur kitai ke ngelama tu. Amat kitai dah dikelala orang tapi kitai tetap ba baruh. Lalu siti mega anang lupa bersyukur walaupun iya mimit, besai, kurang kitai tetap bersyukur ngagai Tuhan laban semua utai nya. Enti enda ari iya, kitai enda ulih baka kitai ke diatu. Ha, nya aja pesan ku. Terima kasih ngagai kita ke baru ka nyadi tubuh pemula. Anang putus asa, anang putus semangat. Apa-apa orang komen ba dalam uhh channel kitai, anang ngambi kisah. Ngi aku enti nitih ke utai ke dikomen orang dia mungkin enda kala masak pulai enggau kaban ketawa aja. Nadai kala meda masak makai aja temu. Aku nadai ngira nya laban sida iya enda mengikuti aku ari awal sampai ke diatu. Kitai abai ke aja. Contoh nya baka sida ibu pedungan pedungan enggau puyang tu. Sida iya besemangat sida iya amat sida iya tuai. Sida iya rindu ngaga pengawa beku. Mungkin bisi komen deka enda manah tapi sida iya abai kan. Yang negatif nya kitai ambi positif. Mungkin betul ke sebut sida kitai ulih ubah ari segi nya. Ok terima kasih semua selamat hari gawai nya aja ari aku.